Un biel pieç dopo, il tierç an, la peraule dal Signôr si fasè sintî di Elie cussì: Va a fâti viodi di Acab, o ai chê di mandâ la ploie su la face de tiere. E Elie al partì par fâsi viodi di Acab. Stant che a Samarie la miserie e jere simpri plui grande, Acab al mandà a clamâ Abdie, sorestant dal palaç. Abdie al temeve une vore il Signôr. Cuant che Jezabel e copave i profetis dal Signôr, al cjolè 100 profetis e ju platà 50 a la volte intun landri e ju restorà cun pan e aghe. Acab i disè a Abdie: Anìn, passìn la regjon fûr par fûr, in dutis lis risultivis e ducj i rius, salacor o cjatarìn jerbe par mantignî in vite cjavai e mûi, cence scugnî fâ fûr il besteam. Si dividerin la regjon che a vevin di passâ fûr par fûr. Acab al partì di bessôl par un troi e Abdie al partì di bessôl par un altri troi. Biel che Abdie al jere in viaç, sintì vain Elie. Lu ricognossè e si butà cun la muse par tiere denant di lui e i disè: Joi, ve chi che tu sês, Elie, gno paron. I rispuindè: O soi culì. Va a dî al to paron che Elie al è chi. Ma chel altri i disè: Ce pecjât aio fat che tu consegnis il to famei ta mans di Acab par fâmi murî? Pe vite dal Signôr to Diu, no 'nd è popul o ream che gno paron nol vedi mandât a cirîti. E cuant che i àn rispuindût: Culì nol è, al à fat zurâ il ream e il popul che no ti vevin cjatât. E cumò tu ordenis: Va a dî al to paron: Elie al è chi. A pene che ti varà lassât, il Spirt dal Signôr ti puartarà no sai nancje jo dulà. O larai a informâ Acab, ma lui no ti cjatarà e mi coparà. E sì che il to famei al temi il Signôr di zovin in sù. No i àno contât al gno paron ce che o ai fat cuant che Jezabel e copave i profetis dal Signôr? O ai platât 100 profetis dal Signôr, 50 a la volte, intun landri, e ju ai restorâts cun pan e aghe. E cumò tu mi ordenis: Va a dî al to paron: Al è Elie, ma chel mi coparà. Elie i rispuindè: Vêr come che al vîf il Signôr des schiriis che jo servìs, in zornade o sarai denant di lui. Abdie al partì incuintri Acab e i contà le gnove, e Acab si presentà di Elie. A pene che al viodè Elie, Acab i disè: Tu sês chi, cjastic di Israel? I rispuindè Elie: No soi jo il cjastic di Israel, ma tu e la tô famee, che vês lassât il Signôr e tu sês lât daûr dai Baals. E cumò tire dongje dut Israel dapruf di me sul mont dal Carmel, cui 450 profetis di Baal che a mangjin in taule cun Jezabel.